Servus, Leit, mir san's widder, da Läusel und der Papa. Der Papa. So, wie ihr ja wisst, lernen mir den Papa grad a weng Boarisch. Ja, schon, wir lernen Bayerisch. Ja. Is schon a bissel besser gange beim Eikaufe? Glaub schon. Haben se weniger bschissen? Die sprechen doch alle Hochdeutsch. Wer? Die Verkäuferin. Wo gehst denn du hin? Zum Aldi Nord. Ja, so schaust du aus. Gottes Himmels willen, der is ja immer ewig unterwegs. Ich frag mich immer, was der so lang macht, jetzt weiß ich's. Bis den jemand versteht. Also, jetzt anner heißt Eisenbahn. Also, eins und zwei vom Grundgesetz. Schauen wir, na, mir san mir, schauen wir mal, dann sieht man schon. Schauen wir mal, dann. Schauen wir mal. Dann, schau ma. Schau ma. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Schau ma moi. Schauen wir mal. Dann. Dann sieht man schon. Seng. Dann sehen ma schon. Ach Gott, ich wund, das is ja beim zwoaten schon. Ja, komm, jetzt machen wir den dritten. Na super, meine Mama erstickt grad nebenbei. Schauen wir mal, dann sieht man schon. Also das dritte, das is nachher, ma soll nix übertreiben. Das kriegt der Papa hin. Man soll nix übertreiben. Ma soll nix übertreiben. Man soll nix übertreiben. Nix, nix. Wieso nix? Man soll nix übertreiben. Nix. Nix. Übertreiben. Treiben. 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 Nicht, lass doch das B weg. Kein Mensch sagt das B. Nix übertreiben. Übertreiben. Nix übertreiben. Oh mei, oh mei. Also, wie ihr seht, das hapert noch ganz schön. Ich finde gar nicht. Ich find schon. Außerdem muss ich sagen, mein Maßkrug ist leer. Also, ich brauch jetzt echt eine Stärkung. Also, bis zum nächsten Mal. Servus, euer Läusel und euer Papa. Servus, auf Wiederschauen. Euer Papa, bist doch nicht nur meiner. Meiner. Euer Läusel. Ja, von meine Brüder und mir. Also nachher, servus.